Mae'r fideo yma mynd i edrych ar ddatrys hafaliadau trwy ddefnyddio cynnig a gwella, neu trial and improvement yn Saesneg. Mae angen cyfrifiannell ac mae angen amnewid. So yn fras, beth sy'n digwydd yw bod chi yn amnewid rifau gwahanol mewn i'r hafaliad sydd wedi cael ei roi i chi. So yn yr enghraifft yma, mae'r datrysiad i'r hafaliad, x pŵer 3 plus 11x, tynnu 396 yn hafaliad dim, yn gorwedd rhwng 6 a 7. Defnyddiwch y dull cynnig a gwella i ddarganfod y datrysiad hwn yn gywir i un lle degol. Fan hyn, un lle degol, mae'r cynnig i chi yn rhoi gofal bod yn gywir i un lle degol. Nid eich ateb sy'n mewn fan hyn. Okay? Yn y cwestiwn yma, cofiwch x pŵer 3, mae hwnna actually yn meddwl x, lluosi x, lluosi x. Adio 11 lluosi x. Rhwch rhwng fachau o gwmpas unrhyw beth chi'n lluosi. Tynnu 396 a chi eisiau gwneud yn hafaliad dim. So mae doi cliw. Maen nhw wedi gweud mae'n gorwedd rhwng rhain. So peth cyntaf fi'n mynd i wneud yw amnewid x yn hafaliad 6 mewn i hwn. So 6 pŵer 3 adio 11 lot o 6 tynnu 396. So os fi'n mynd at y cyfrifiannell, troi ymlaen. So, beth sy'n gen i? 6 pŵer 3 adio 11 lluosi 6 tynnu 396. Ond mae hwnna'n rhoi ateb i fi o minus 114. Cymarwch hwnna gyda fan hyn, mae'n 0, so mae hwnna'n rhy fach. So, triwch y rif arall maen nhw wedi rhoi i chi. So, yna gyn ni fynd i wneud wedyn am newid 7 yn lle x. So, 7 pŵer 3 adio 11 lot o 7, tynnu 396 a gweld beth yw'r ateb i hwn. So, 7 pŵer 3 adio 11 lot o 7. Sylwch fi'n ddefnyddio cromfachau. Tynnu ffwrdd 396. A mae'r ateb tro yma yn dod mas yn 24. Sydd yn rhy fawr. Cofiwch fi'n chwilio am ateb sy'n hafaliad 0. Mas o'r ddoi yma, mae hwn yn nes at 0 nag at y llall. So fi'n credu bydd yr ateb yn nes at 7 nag yw at 6. Beth sy'n angen gwneud nawr yw trio rif sy'n hanner ffordd rhwng rhain, sef 6.5. A wedyn os fi'n mynd nôl at y cyfrifiannell, fi'n gallu mynd nôl mewn i'r sum ac am newid, delete 6.5. Pob man o'r 7 fi'n nawr yn rhoi 6.5. Gwasgu hafala, syrd yn newid i digolyn, mae'r ateb trwy hyn. 6.5 pŵer 3 adio 11 lot o 6.5 tynnu 396. Tro yma yn rhoi ateb o negatif 49.875 sy'n eto yn rhy fach. Mae o dan 0. So mae hwnna'n awgrymu fi, mae rhaid i fi fynd yn fwy na hwn. So 6.6. So eto, yr unig newid fi'n gofod wneud i beth sydd ar sgrin y cyfrifiannell yw am newid 6.6 yn lle 6.5. Gwneud yr un sums. So fi'n mynd nôl mewn i fan hyn. Delete, newid hwn i 6. Newid hwn i 6. A gwasgu hafla. SED. Minus 35.8
904 sy'n eto'n rhy fach. Ond mae'n mynd yn nes at ble fi moyn. X yn hafla 6.7. So 6.7 pwyr 3. Ond yw 11 lot o 6.7 minus 396 yw. So fi'n mynd nôl mewn i'r cyfrifiannau eto. Newid y 6.6 i 6.7. A dim yn negatif 21.537, rhy fach. Eto. 6.8. 6.8. Bob tro chi'n neud un o'r ein i chi'n mynd i ennill. Marciau. So beth mae hwn yn rhoi fi? 6.8. Lot o bobl yn trio twyllo, maen nhw'n gadael bylchau rhwng be maen nhw'n wneud er mwyn cael yr ateb yn goglau. Dyw hwnna ddim rili yn helpu chi. Rhy fach ond yn agos iawn. So wedyn trio 6.9. 6.9. Pwyr 3 a dyw 11 lot o 6.9. Tynnu 396. Beth yw'r ateb trwy hyn? Newid y 6.8 i 6.9. Ateb drwy hyn yn 8. Hwna'n rhy fawr. Na re, mae rhaid ni wneud penderfyniad. Mas o'r rhain. Pa un sy'n edrych mwyaf agos? Wel, mae hwnna'n minus 6.7. Hwnna'n positif 8.4. So, be ni'n gofyn ei nawr yn mynd hanner ffordd trwy rhwng rhain. Sef X yw 6.85 i ffindo mas pa un o'r rhain yw'r un mwyaf addas. Okay? So fi'n unwaith arall 6.85 minus 396. Okay, nôl â ni, nôl mewn i'r cyfrifiannell. 85 6.85. A dim yn dod mas yn 0.761. Sorry, 7691. Hwna'n rhy fawr. Sydd yn meddwl bod y cynnig yn gofio bod yn llai na 6.85. So unrhyw beth sy'n llai na 6.85 falle fod 6.8, 6.81, 6.82, 6.83, 6.84. Mae pob un o'r rhain yn gywir un lle degol 6.8 i un lle degol. So, y tip yw, lan fan hyn, os mae gofyn i chi am ddatrysiad yn gywir i un lle degol, mae'n rhaid i chi sicrhau bod chi wedi trio rhif i un lle degol yn fwy, sef mae'n rhaid bod chi'n trio rhif i 2 lle degol. Okay. Enghraifft 2 ar y ffordd mewn munud.